Jotono lamso ani vlogo tini ni vlog hingke ang ri kisa suguna tini ri suje kwbangma angui tongkha ani bubai kani ri sunai ri subai mani pore hingke seng moya rok phaiye kisa moya awandro rok chana hinui tongo tamni hingke sini walungo tongo wa rijak ah jaga moya kaini kaitham nogo abono ang tini phaiye songnani hinui uansugui tongo bwkhao naitongri tini hingke tabuk hingke ri suichigina ko ri subai mani pore ang nongno phuno. Bo re lam tong chung to bari hai chung bo re lam na hai chung ngamon wakire khri sulam mo tan ju da kai hai ya ban ne muya sam chung bo iko bu muya kot mo iko muya kayo Nó ta kìa này. Thế làm nó đang là sẽ chứ. Nó làm chứ. Ủa mà đang đợi ở ít của ai đây chứ ba. Còn. Đây thật ta. Tập nó có đi làm lại gì này. Nó thằng này trồng sừng tập. À
आं Moya rutugi musongnai Tini khe ang Moya sana inyo nok no nai tungdi ani vlog tabuk to ri subai kya ri subai lambai ri suna ong lamna thamale dangda si bai thang chung ke ba tabuk tihna wo thangai nok ni dangda la ki kunai sina andro so tabuk ang Moya phai Moya sana inyo nai tungdi Jadi kita buk ke ang Moya rok phai began bagata ge Moya songnai ang tabu Moya bok sajak thapa wa songnani bagai ge kutugui tongo so ge tabu ge mo sobai som holei rinai sorogo kete ang Moya bai kisa sejna buthaino awandro sanai nai tuni nok pai thakjara ani vlog no Masa banyak. Mungkin mau shop. Moya bai sejna awandro. Takolai ni. Mote shop mai rangana pui hege. Enggak mau bocor au fayos weekly 2 time bu fayo kompuru ke 1 time. Ang game bisi bag no sejna rok pelai na hamso. Online dok. Itu norok saja ke tadi awan bol saja kan 97 minus ko 2. Itu jaga apa friends of 2. 2 jadi nong thangke 2 house 5 mano. 2 house 5 ke
tamo namar fainai abo simnor nai kisi sari nai tan be kono house na tini ako gya nga two house na tini chance tongo na kono two house ni andar kono nai 27 okay 24 tamo chances tongo komon ya gulo 20 Gita buk ke sung di boni mai raksa baya akon bai kisa bere lek tong kha yong ke sini dorja khonta kanya ni bagoi akor chogoi tongo ketni poni muya rong mune akon ei mai sabai kisa sanja jara wati ro botini kisa faina nai sal thanda ban bagai kisa gate ni baire bo bere lek tong asang belenya tong thok sal belenya sal kejang nai ne bedina ro belenya tong thoka getinin blog asung nai ani blog no comment like